Hei, siin Burksivennad ja seega me sööme Hesburgeris. Jaa, Taavi on siin. Toidab oma kaameramees ka. Jaa, ja Mikael on ka siin. Näitunud oma ainet. Jaa, ja siis me toidame kaameramees. Et mõni burgereid, küpsuse burgereid siis. Ja siis hakkame sööma, jah? Tänane valik on meil Hesburger. Ma arvan, et see oli õiglane valik. See on suhteliselt Big Maci mõõtu enam, jah? Näitame siis seda lähele. See on nii ilus. Mis meid siin vahel on? Näm. No põhimõtteliselt enam vähem Big Maci mõõtu, enam vähem sama asjad on vahel. Mul on natuke teistsugune kaste, mul on natuke teistsugune pipp, natuke teistsugune pai. Ja Miku on meil külaline, et esimene naps. Tere! No, oli hea. Ma ütleks, et päris hea on, kuigi need burgerid vagunevad väga kergesti. Vaata, vaid. Ja see on minu tenniburks. Ja esimene nali kukkus ära. Padum! Ma võtan ka hea. Eravõrdselt hea võtlen. Ja ma kohe võtan ka oma pudukeri sööjad liidu ampsu siis see kord, kuna sõime see pudukesi kõige klassikalisema pudukesi siis. Ja siis... Laguneb ainult. Ja on tõst, mis tõi. Kui liga burger lagunud. Tegelikult tuleb seda nii sõja. Ei olla. Ma rääksin... Hästi oluline märge siin nüüd. Rahvasuus leidib ikka kuulduselt, et oleks kõige parem, kui saaks Hesburgeri kurtsi ja McDonaldsid liitud. Soome vanasena. Meie ka leiame, et see on ikka... Siin on tõedele sees. Hesburgerid on burgerid tavalt paremad, aga tänased friikardumid. Kepemad kui vägemad. Ketsupi eksperiment. Taustitame selle täis. Ketsperiment. Ketsperiment, täpselt. Täpselt, mis ma mõtlesin. Siit võtame seda. Vähe šok või? See ketsup on väga tugev. Potents võimeline. Jah, potents on suur. Ma panin friikade burgeri vahele. Proovime, mis meil siin nüüd on. Ma olen proovinud seda friikaburks, see on päris hea. See on täpselt nagu friikade oleks burgeri vahel. Ma proovin ketsupit ka veel. Nii. Nagu burger, mis maitseb ketsupi, no. Ja tal on friikad vahe. Aga kus sa on hea? See on õiglane hinnal. Mees on musab ka otsa. Teised lõgivad. Kõik ka otsa. Sul on otsas vahe? Ma söön friikad enne mära. Sa said ennem otsa kui mina. Maailm on pea peale pöödatud. Mõned teist võibolla vaatavad, näevad, siis ma pole väga palju oma burksi söönud. Ma söön enne friikad ära. Nüüd käib! Käib või? Mul on nüüd burks on... Ära. See nüüd. Ära läks puriks. Mis? On või? Kõnib. Käib. Jookseb. Käib. Mida sa hindud seal? Või või või? Võib olla. Ma küsin, mida sa hindud? Sinu na... See... Et siis jookseb ära. Kuule, ei kindlasti laulu parem. Burgurium nimega Hesburger on nagu põhimõtteliselt Big Maci analoog ja see on nagu kiirtoidu burks, aga sellisena ma arvan, et see on üsna hästi õnnestunud ja ma panen siin hinnangusse veel juurdega, kui mõtlesin, ma teen hästi karmilt, sest me oleme suht kiir... Noh, siin on palju inimesi praegu, inimesed peapäeval tahavad kõik burksi tõu või joh, palju inimesi, et siis on nagu halvemini tehtud, aga see oli hea.
Ja ma ütleks, et see on 8-9 vahel, aga olen kuskile poole liikuma, siis ma ikka pigem olen 9, sest et ma soovin inimestel head, kes seda on teinud, sest muidu ta on 9, minu meelest. Sellepärast, et see on selline värske maitse. Minu meelest on Hesburgeri palju paremini õnnestunud kui Mäkil see kastme valik. See väga hästi toob esile selle burgeri ülenud maitsede soobi sinna kokku. Mitte nii nagu mingi ketchup ja free kartulid, et sa tunned ainult ketchupi maitsed. See on selline üleüldselt väga hästi tasakaalus, väga maitsev burger. Nii maitsev, et ma jõudsin enne Joosepit valmis. Nii, nüüd mul on puduks söödud ja ma võtan seda kõikide puduksite arvelt siis või skaala, mida ma kunagi söönud olen. Seega võiks öelda, et no ütleme, et täitsa talutav burger oli. Isegi keskmisest veidi parem, seega annaks 7 pelmeeni, 10 pelmeenist ära. See oli päris hea burks, see oli ja ma annaksin sellele 6 pelmeeni, kõrbenud pelmeeni, 10, sest et kui sa lihtsalt seda sööd ilma selle kire värgita, siis see läheb nagu laiali ja nii kõik ja see on halb, et 6 kõrbenud pelmeeni. See oli siis Burksivennad ja see oli Hesburgerine siis. Tõepoolest, aga maitsev, saage teiegi seda. Ja siis likeige ja dislikeige ja kommenteerige ja subscribeige, kui te tahate. Ja siis hea Burksi. Jah.